Къостайы хъӕуы цурты чи ацӕуы, уымӕн йӕ цӕст ӕрхӕцы хӕрззылд дыргъдоныл, сты Тотиты Асланы. Бӕлӕстӕй дыргъдоны бындурӕвӕрӕг йӕ фыд уыдис. Куыд фӕстӕмӕ лӕппуйы зӕрдӕмӕ ацы куыст афтӕ фӕцыд ӕмӕ йыл йӕ зӕрдӕ нал сивта. Базыдта йын йӕ сусӕгдзинӕдтӕ, арӕхстджынӕй сӕ пайда кӕны ӕмӕ йӕ зайӕгойтӕ дӕр фыдӕнхъӕл нӕ фӕкӕнынц. Хӕдзарад бабӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Плиты Хетӕг дӕр. Дыргътӕ йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Тотиты Аслан кӕд нырма ӕрыгон лӕппу у, уӕддӕр дыргътӕ зайын кӕныны хъуыддагыл иузӕрдион у, арӕхсы йӕм. Ацы дыргъдон йӕ фыд ныссагъта авд азы размӕ. Ис дзы алтъамитӕ, балыхуызтӕ, чъылауи ӕмӕ ӕндӕртӕ. Цыппар азы дӕргъы йӕ алтъамитӕ раттынц хъӕздыг тыллӕг. Фарон, зӕгъӕм, сымбырд кодтой 15 тоннӕмӕ ӕввахс дыууӕ гектарӕй. Ныртӕккӕ йын уыцы куыстмӕ чи кӕны, ахӕм ныхмӕлӕуджытӕ уӕвгӕ дӕр нӕй. Цӕмӕй нӕ фӕлхасгӕнджытӕм фагӕй хӕццӕ кӕной, уый тыххӕй сӕ амалхъом адӕм Цӕгат Ирыстонмӕ ласынц ӕндӕр рӕттӕй. Фӕлӕ уыдон адӕмы зӕрдӕмӕ тынг нӕ цӕуынц бӕлвырд аххосӕгтӕм гӕсгӕ. Бауырнӕд, Гуырдзыстонӕй мӕнӕйас персик ӕрласынц, мӕ сӕвӕрынц дуканиты мӕ ӕз алырдӕм дӕр нӕ кӕсын. Мӕ уынын нӕ цӕуы, адӕмӕй не лхӕнынц. Уый тыххӕй мӕ уд дымст химикатӕй, уый тыххӕй мӕ уд дымст алы хосӕй. Пырхдӕр ыл уӕдӕ иу 50 хатты точно кӕнынц. Фӕлӕ ӕппӕтӕй фылдӕр сӕ дыргъдоны ис фӕткъуы бӕлӕсты. Сӕ фӕзуат 12 гектары. Алкӕмӕй дӕр дзы сисынц 15 тоннӕмӕ ӕввахс тыллӕг. Сӕ сортытӕ сты алыхуызон. Ӕмӕ кӕд алтъамитӕ чи зайын кӕны, уыдон республикӕйы кадавар сты, уӕд фӕткъуыйы дӕгъдӕттӕ та бирӕтӕм ис. Фӕлӕ нӕхи цӕрджытӕ сӕ тыллӕг ӕфснайыныл куы балӕууынц, уӕд Цӕгат Ирыстонмӕ сӕ ных саразынц ӕндӕр регионты зӕхкусджытӕ дӕр. Афтӕмӕй нӕхиуӕттӕн зын вӕййы сӕ тыллӕгӕн аккаг бынат ссарын. Йӕ уыцы афоны сласынц стыр объемтӕ фӕткъуытӕ Кабардайӕ. Мӕ байдзаг вӕййы рынок. Мӕ фӕткъуыйы куыст зын у, ӕнцон нӕу. Цы рзайын кӕнынц, уый ауӕй кӕнынц ӕрмӕстдӕр нӕ республикӕйы. Иннӕ регионты фаг дӕр сӕм ӕрзайы, фӕлӕ сӕм дыргътӕ уырдӕм аласыны хъарутӕ нӕма ис. Нӕ республикӕйы сын сӕ тыллӕджы хӕрзхъӕддзинад чи базыдта, уыдон сыл иузӕрдион вӕййынц уӕдӕй фӕстӕмӕ. Зонынц ӕй, се нӕниздзинадӕн зиан кӕй не рхӕсдзысты, уый. Фарон дӕр ардыгӕй бирӕ фӕткъуытӕ ластон, ӕстӕвдслауитӕ ластон, мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уыд. Афтӕ хорз куыд фыдӕбон кӕной, дарддӕр дӕр ахӕм зындзинӕдты сӕрты куыд хизой, мӕ сӕм ахӕм урожай куыд уа, Хуыцау сын уый зӕгъӕд. Тынг хорз адӕмимӕ дӕр арӕхсынц, тынг хорз дӕттынц адӕмӕн дӕр фадат, ӕртон дӕхи цавӕртӕ хъӕуы, ахӕмтӕ. Ӕруидз зӕххы чи уыдон дӕр алы фадат дӕр дӕттынц адӕмӕн, мӕ сӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ноджыдӕр ма сын сгуыхтдзинӕдтӕ Хуыцау раттӕд. Къостайыхъӕуккаг Тотиты Асланӕй хуыздӕр ничи зоны, ацы куыст кӕнын зын кӕй у. Бӕлӕстӕм алы бон дӕр зилын хъӕуы, ӕмӕ сӕм зилы. Раст ын цыма хи бинойнӕгтӕ сты, уыйау сӕм йӕ хъус дары. Сӕ къалиу сӕ искӕмӕн куы рсӕтты, уӕд ын тынг хъыг вӕййы. Фӕллайгӕ дӕр бакӕны. Фӕлӕ зӕххы куыстӕй ис удӕнцойдзинад, ӕмӕ йын уый йӕ тыхыл тых ӕфтауы. Плиты Хетӕг, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.